Alhamdulillah, mangkèn è Durjân bânnya' sè nèddhâ Siti Maryam. Ta' andi' lakè ngandung. Ètanya'aghi tatangghâna, "Mè' ngandung kakè, Lè', jhâ' rèng ta' alakè?" Wah, nyambit, "Tao, Bu', ngara engko' nèddhâ Siti Maryam èko." Can malaèkat jhâ' èpapèyara colo', Lè'. Kanjeng Nabi nèka andi' majhâdhi'. Nyamana majhâdhi' nèka Abu Lahab. Abu Lahab nèka sakanca'an bân Abu Jangghel. Mè' aghellâ' kennal ka Abu Jangghel sampèyan? Abu Jahal nèka bânnè pamanna. Sè pamanna Abu Lahab. Tello' nèka lakar sakanca'an. Abu Sofyan, Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Tomang. Empa' jâ padâ ta' dâpor jâ. Sè pamanna Abu Lahab. Kaulâ bân sampèyan ma'lè kennal, kapan kennal pas cinta. Mangkana lambâ' bâdâ lagu sanèka. Tak kenal makanya tak sayang, tak sayang makanya tak cinta. Begitu pepatah lamanya, bila sudah kenal pasti kamu tahu, bila sudah tahu pasti kamu mau, lalu cinta pun datang. Bânnè lagu èkopa' kakè, Bi'. Arè pola taon dâteng nènggâ'aghi orkes bhâi, yâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Masyhudi Mahfud sè dâri Bino Burni, sè ampon aparèng èlmo dâ' kaulâ sadhâjâ, samoghâ sè èpadâpa' ghellâ' dhâddhi èlmo sè bisa èamallaghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Zubairi sè dâri Sorbhâjâ, jhughân sanget abdhina amolja'aghi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Sinwani. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Al Ustadz Abdul Ghafur Mas'ud. Bân sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para undangan, secara istimewa para guru, para alim, para ulama, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' ka sadhâjâ sè ampon hadir, bhâdhân kaulâ ngatorraghi hormat sè rajâ-rajâèpon. Para seppo pini seppo, secara khusus pemangku dhisa Ghedhungan. Hadir di tengah-tengah kita èngghi ka'dinto Bapak Bahri beserta seluruh jajaran parabhut dhisaèpon. Shahibud da'wah wa shahibul manzil èngghi ka'dinto Bapak Mashuri. Tor jhughân sè nyeppowèn sè dâri Jakarta, Bapak Ahmad Arif bân sadhâjâ tarètan-tarètanèpon sè kebetulan malem mangkèn abâdâ'aghi acara haul dâri almarhum Bapak Thayyib. bân sadhâjâ almarhumin, almarhumat sè ampon sèdhâ dhâri keluarga besar Bapak Muhammad Arif, insyaallah kalabân acara haul mangkèn padhâ èsapora. Ngèrèng kaulâ sareng ajunan amojhi bân asokkor bi' Allah èparèngè nè'mat hidayah bisa rabu ka acara sè molja kadhi mangkèn. Samoghâ'â apangghiyâna kaulâ ajunan apolonga malem mangkèn dhâlem kabâdâ'ân saè bânnè coma è dhunnya. Sampè' ka akhèrat mandhâr èpapagghun apolong è sowarghâna Allah. Sadhâjâ sè hadir mandhâr maso'a sowarghâ kabbhi. Terro ta' terro maso' sowarghâ? Terro ta' terro maso' sowarghâ? Matè ghâllu. Kèng mandhâr ghi' lanjhângnga omor sè barokah. Amin. Shalawat bân salam moghâ tèbâ èatorraghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Kanjeng Nabi abhâkta kaulâ ajunan dhâri pettengnga budhu èghibâ ka tèrang èlmo. Sè kalabân èlmo kaulâ ajunan bisa onèng halal bân haram. Kalabân bisa abhidhâ'aghi halal bân haram, kaulâ ajunan bisa salamet dhâri narakanaèpon Allah. Samoghâ sadhâjâ sè hadir ollèya syafa'at yauma la yanfa'u malu wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi sareng ajunan Allah. Kiai Haji Mashudi Mahfud ka'dinto ghellâ' ampon samporna abahas mas'alah haul, èngghi? Sementara mangkèn acarana duwâ', haul sareng maulid. Maka ma'lè padâ kacapo', Kè Mashudi ghellâ' abahas haul, ghulâ abahasa molodhân. Karna mangkèn nèka bâdâ molodna jhughân, meskipun bulânna mangkèn ghi' bânnè bulân, karna memang amolodhân nèka ta' kodhu bulân Molod. Makè bulân Sappar amolodhân nèka kèngèng. Dân ghulâ ghellâ' pangajiân è dhaèra Ghentèng, è dhaèra Cangkarman, nèka è Cangkarman nèka jhughân bâdâ molodhânna, bi' dân ghulâ èbahas. Molodhân nèka ta' kodhu bulân Molod, makè bulân Sappar amolod padâ. Makè bulân Rasol amolodhân essa. Kèng tor kadhâng rèng Madhurâ ampo bâdâ sè ngoca', "Mon mangkèn nèka bânnè Molod, Parlod. Sappar kèng amolod. Mon bulân Rasol, Sorlod. Rasol kèng amolod." Punten, molodhân nèka ta' kodhu pas è bulân Molod, makè bânnè bulân Molod padâ ètarèma, padâ ollè fadilah, padâ ollè ghânjhârân, bân insyaallah padâ kèngèng syafa'at. Amin, Allahumma. Mangkana neng kètab Kanzun Najah èdhâbuwâghi, "Bal fi kulli yaumin minal am." Amolodhân nèka arè napa'a saos dhâri sataon nèka kèngèng. Mon bâdâ orèng ngoca', "Abânjâ', Kè, mon Sappar jiyâ bânnè Molod, jâ, asapparan nyamana, jâ. Mon Rasol jiyâ bânnè Molod, nyamana arasolan. Mon bânnè bulân Molod ta' essa, mon bânnè bulân Molod jiyâ lopot." Mon kodhu teppa' sampèyan amolodhân nèka, maka kodhu amolodhân tangghâl 12, arèna kodhu arè, karna Kanjeng Nabi nèka lahir arè Sennèn tangghâl 12, teppa' arè Sennèn. Mon sampèyan amolodhân è bulân Molod, makè tangghâl 12, kèng arèna Jum'at, lopot asdina èngghi. Mon kodhu teppa', kodhu nyarè arè, bâ Kanjeng Nabi nèka lahir bâktona sobbhu. Dhâddhi, mon sampèyan terro cè' teppa'na, yâ nangghina amolodhân tangghâl 12, nyarè sè arè Sennèn, amolodhân bu-sobbhu. Kol 4, dinah lè la amolodhân kol 4, malè ap-sa'ap sè kaonjhângan marè. Kan èngghi Kanjeng Nabi kan dhâbu sanèka, "Miladu Rasulillah sabihata yaumil isnaini lil isnai asyaral madi fir rabi'il awwali wa dzaka fi amil fili." Jhâ' sakèng ngangghuy bhâsa Pangèran, bhâsa ghedhungan. Ghustè Kanjeng Nabi lahir è bulân Molodda, arè Sennèn sobbhuna, è tangghâl 12, taon ghâjâ partama. Nurun bada idzaka min Makkatin hatta anara biqa syamati. Wa dandanal kumriyu bil farhati wa ukhmidat narul majusiyati. Nabi Muhammad khairul bariyati, khalqan wa khuluqan biduni raibati. Allahumma shalli wa sallim alaihi. Kan sanèka ta' ghi? Bâdâ napa tadâ'? Makè ta' tao la ongghu lekkas marè bhuki. Yang jelas, Rasulullah dilahirkan pada hari Senin, tanggal 12 bulan Rabiul Awal, waktunya hampir subuh. Siapa yang menjadi bidan Rasulullah? Bidanna Kanjeng Nabi nè ta' cokop ngangghuy bidan ghedhungan, Bu Tati, Bu Yuyu, Bu Yani, Bu Lisa, ta' cokop. Bidanna Ghustè Kanjeng Nabi nèka langsung bidadari dâri. Fasintani min huril jinani tabattata wa Asiyatum ma'a Maryamu bintu Imrani. Empa' bidadari èpatoron dâri sowarghâ onto' arabât lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi. Sè duwâ' bidadari asli, sè duwâ' nèka manossa kèng bâdâ è sowarghâ. Pasèra? Orang-orang istimewa. Yang pertama, Siti Asiyah, binèna Fir'aun. Nèka orèng hebat. Lakèna kafir, lakèna ngako pangèran. Kèng binèna bisa Islam, binèna ta' atoro' ka lakèna sè kafir, bi' Allah èpamaso' sowarghâ. Hebat ta' hebat? Sè nomer duwâ', pasèra? Siti Maryam, rèng seppona Nabi Isa. Salama odi' ibadah è masjid. Karna soccèna Siti Maryam èkasokanè bi' Allah ngandung meskipun ta' alakè. Siti Maryam nèka ngandung kèng tadâ' lakèna. Alhamdulillah, mangkèn è Durjan bânnya' sè nèndhâ Siti Maryam. Ta' andi' lakè ngandung. Ètanya'aghi tatangghâna, "Mè' ngandung kakè, Lè', jhâ' rèngan ta' alakè?" Pas nyambit, "Tao, Bu', ngara engko' nèndhâ Siti Maryam èko." Can malaèkat jhâ' èpapèyara colo', Lè'. Lah, lahirnya Rasulullah itu akhirnya èghâbây acara taonan bi' kaulâ ajunan, èghâbây kegiatan taonan sè anyama Maulid dalam rangka sè pertama, kaulâ bân sampèyan nampa'aghi kabhunga'an karna kaulâ bân ajunan èparèngè nabbhi sè palèng molja, sè asmana Ghustè Kanjeng. Anapa mè' kodhu bhunga? Bhunga dâ' kalahèrra Ghustè Kanjeng Nabi abhuktè. Saya ulangi. Bhunga kalahèrra Kanjeng Nabi ampon abhuktè masalamet orèng sè èennas calaka sareng Allah. Kanjeng Nabi nèka andi' majhâdhi'. Nyamana majhâdhi' nèka Abu Lahab. Abu Lahab nèka sakanca'an bân Abu Jangghel. Mè' aghellâ' kennal ka Abu Jangghel sampèyan? Abu Jahal nèka bânnè pamanna, sè pamanna Abu Lahab. Tello' nèka lakar sakanca'an, Abu Sofyan, Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Tomang. Empa' jâ padâ ta' dâpor jâ. Sè pamanna Abu Lahab. Abu Lahab nèka andi' budak binè', nyamana buda'na Suwaibah. Pasèra nyamana buda'na? Suwaibah. Suwaibah nèka sareng Abu Lahab èpakon abhârengngè Siti Aminah ketika Siti Aminah kandungan ampon towa, tako' Siti Aminah lahir tadâ' sè abhârengngè. Pada tanggal 12 Rabiul Awal, hampir menjelang subuh, akhirnya Siti Aminah ka'dinto lahir. Ketika Siti Aminah lahir, Suwaibah alapor ka majikanna, "Tuan, tuan, Siti Aminah lahir. Siti Aminah sekarang lahir. Keponakan sampeyan sudah ada di luar, sampeyan punya keponakan karena Siti Aminah sudah lahir." Abu Lahab nèka pas atanya, "Sudah lahir keponakan saya?" "Lahir, Tuan. Ponakan saya itu berubah." Berubah maksudnya. Apa berubah maksud bahasa Indonesiana? Maksud, tang ponakan jâ lakè' apa binè' dhâlâ? Apa bahasa Indonesiana? Berubah. Keponakan saya itu berubah. Berarti Satria Baja Hitam RX dhâlâ. Baca ghellâ', Bu. Bahasa Indonesiana berubah apa? Adâ'. Mangkana bahasa Indonesia Madhurâ nèka bâdâ sè tadâ' bahasa Indonesiana. Berubah, adâ' bahasa Indonesiana. Adâ'. Nyapo. Apa bahasa Indonesiana? Nyaput. Nyalip. Nyalip. Mon nyalip nèka bahasa Indonesiana mendahului. Nyalip nèka ca' Madhurâ. Nyalip. Nyapo nèka kaadâ' kèng bisa èbhârengngè panabit nèka nyapo. Apa bahasana? Nyaput, ya. Nyaput, pon, berubah, nyapo'. Sè nomer tello' sè tadâ' bahasa Indonesiana nèka, judhu. Judhu nèka adâ' bahasa Indonesia. Jodoh. Engko' mon èpècèt dhissa ta' judhu, Lè', ta' bârâs. Kèng mon èpècèt ka kakè judhu engko' nyam. Apa? Saya kalau dipijit kamu jodoh. Apa kèng èpècèt ngandung mon jodoh dhâggi'. Adâ' judhu nèka tadâ' bahasa Indonesia nèka. La Abu Lahab tanya, "Dâteng ponakan jiyâ berubah. Lakè' apa binè'?" "Lakè', Tuan, ghânteng luar biasa." Abu Lahab pas bhunga. Abu Lahab, arapa mè' bhunga? Polana ponakanna lakè'. Di Arab itu tradisinya kalau punya anak perempuan itu dianggap aib. Makanya kata Allah, "Idza busyira bil untha dhalla wajhuhu muswadda wa huwa kadhim." Kalau ada perempuan lahir pas ana'na binè', embu'ung bân bapa'na mowana minder, todus mon andi' ana' binè'. Ana' binè' èangghep aib, sakèng dâri bughengnga orèng kafir jahiliyah. Terro andi' ana' lakè' kabbhi, mon pas lakè' kabbhi pantowa èbâ' ghâlem butol, yâ. Yâ, bâdâ emma' jhângghel jâ. Jhângghel. Ca' ghellâ', Muk. Ghu tao kakè. Apa sapa? Mè' amonyè sepeda adâ' knalpot. Allahumma sholli ala Muhammad. Abu Lahab nèka bhunga ketika Kanjeng Nabi lahir. Mè' bhunga. Ta' onèng jhâ' dhâddhiyâ nabbhi bân rasul. Mè' bhunga. Kèng polana lakè'. Perhatikan, perhatikan. Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti menyatakan, gara-gara Abu Lahab bhunga dâ' kalahèr Kanjeng Nabi, padahal sè bhunga kèng polana ponakanna lakè' bânnè binè', maka Abu Lahab di neraka setiap malam Senin siksanya libur. Abu Lahab setiap malam Senin sèksana prèi, maso' Salasa ghi' lagghu. Paham? Jelas? Oh, iyâ, mayu molè mon la paham. Bâko ca'na paham. Pon. Saya ulangi. Orang yang sudah dinas kafir saja, dinas neraka, setiap malam Senin diselamatkan gara-gara berbahagia atas kelahiran Rasulullah. Napa-napa polè orèng ghâddhungan sè jelas Islam, sè bhunga bânnè marghâ lakè'èng, kèng polana salèm bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Pas abâdâ'aghi acara ketika ka'dinto, maka tadâ' polè, sadhâjâ-sadhâjâna bhâkal maso' sowarghâ kabbhi. Mon ta' parcajâ, la mangkat. Bhunten parcajâ, ta' ènggi? Mangkana mangkèn nèka amolodhân, nampa'aghi bhungana atè sè ka'dimma bhunga dâ' kalahèranna Ghustè Kanjeng Nabi. Abhuktè ampon masalamet orèng sè calaka sè anyama Abu Lahab. Abu Lahab setiap malem Sennèn sèksana prèi ta' èsèksa, polana toman bhunga dâ' lahèrra Ghustè Kanjeng. Mangkana, Ka', amolodhân, ta' osa parajâ nga' nèka, Ka', ngokor kamampowanna, Bu. Jhâ' sampè' tang-taotang, tèghâl mampu kènè', kènè', mampu rajâ, rajâ. Ta' osa todus ka tatangghâ mon ta' rajâ, tatangghâ ta' kèra nyombhâng bherrâs, nyombhâng ngakan karo. Ènggi napa ènggi? Ta' osa jung-ejjungan. Sè mampu rajâ parajâ, kan cem-macem, modhuna bâdâ sè cè' mampuna bâdâ berkat dung-ngèdhungan, dâ' iyâ. Èberri'in nya' lettèk. Bâdâ berkat kapan èpèkol dâgghâl buwâ ghentang. Sè mampu èyatorè, sè ta' mampu tèghâl sabiyasa saos. Mampu ngonjhâng 10, amolodhân 10 orèng. Mampu 15, molodhân 15. Mampu ngonjhâng nèng kalèma, ta' napa molodhân nèng kalèma. Mampu ngonjhâng nèng kaduwâ, iyâ kèng arembhughân mon kaduwâ bânnè amolodhân. Coma pola mampuna kaduwâ ta' napa. Ènggi napa ènggi? Pon. Dhâddhi, molodhân nèka sè partama adalah menampakkan kebahagiaan atas lahirnya baginda Rasul, sè ka'dimma bhunga dâ' kalahèrra Kanjeng Nabi, ampon abhuktè masalamet orèng sè èennas, sè èjamin calaka è Al-Qur'an kalabân dhâbuna Allah, "Tabbat yada Abi Lahabiw wa tab." Mangkana mangkèn nèka dhâri tuan rumah sampè' sè hadir, insyaallah salamet kabbhi bingkèngan. Amin, Allahumma. Pon, kènga'è, nèka sè nomer sèttong. Napa sè nomer sèttong? La èlang, Ka'. Jhâ' engko' ghi' ta' toron, lho, Ka'. Jhâ' ghellâ', apa mertung? Harra. Ta' la èlang kèya sè nomer sèttong nampa'aghi kabhunga'an dâ' lahèrra Ghustè Kanjeng, sè ka'dimma bhunga dâ' lahèrra Kanjeng Nabi abhuktè ampon masalamet orèng sè èkoca' calaka sareng Allah è dâlem Al-Qur'an, èngghi ka'dinto Abu Lahab. Abu Lahab nèka èterrangngaghi maso' naraka. kèng setiap malem Sennèn, ca'èpon Imam Jalaluddin As-Suyuti, èpaprèi sèksana. Mè' prèi, polana lambâ' ketika Kanjeng Nabi lahir, Abu Lahab bhunga. Pon. Yang nomor dua, maulid itu adalah menampakkan perasaan cinta kepada Baginda Rasul. Anapa mè' penting cinta? Karena Kanjeng Nabi adhâbu, "Anta ma'a man ahbabta." Kakè bhâkal èpapolong bân orèng sè èkacintai bi' kakè. Mon ajunan mangkèn nampa'aghi cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, maka ajunan ta' burung polè ghu'-lagghu' bhâkal maso' sowarghâ. Amin, kotè. Allah, èwa' du'aaghi cengngeng. Jhâ' rèngan berkat la andi' tongèdhâng. Bâdâ sè rampè duwâ' berkaddhâ. Amin, Allahumma. Lah, ternyata cinta itu tidak akan muncul dengan sendirinya, butuh proses. Untuk timbul perasaan cinta, kodhu tokang ghâllu. Untuk tokang, untuk kennal, ècarèta'aghi ghâllu. Mangkana molodhân nèka sè èbâca bersenji kassa carètana Ghustè Kanjeng Nabi. Kaulâ bân sampèyan ma'lè kennal, kapan kennal pas cinta. Mangkana lambâ' bâdâ lagu sanèka, "Tak kenal makanya tak sayang, tak sayang makanya tak cinta. Begitu pepatah lamanya, bila sudah kenal, pasti kamu tahu. Bila sudah tahu, pasti kamu mau, lalu cinta pun datang." Bânnè lagu èkopa' kakè, Bi'. Arè pola taon dâteng nènggâ'aghi orkes bhâi, rè. Iyâ, bânnè ta' ollè alagu, sè pentèng laguna pabâdâ artèna dâ' rowa. Èngghi. Mon nga' nèka makè bâdâ lagu kan kennèng ghi'-ghighi'. Jhâ' tor kadhâng na'-kana' mangkèn bur-lèburân 4 taon pas ta' dhâddhi, sè lakè' pas alagu, "Parcoma dhika alajâr, lamon dhika tako' ta' kellem. Parcoma abur-lèburân, mon èlamara ta' ghellem." Mon dhimèn, Ka', dhimèn makè lagu taon 2004, Bu. Makè laguna HP, rè. Makè lagu nèka èkèdingngaghi maso' sowarghâ. Jhâ' rèngan HP kapan è-miss call. Napa sè monyèna? Jhâ' acarèta kalahèranna Kanjeng Nabi. Maulidu Ahmad Thahal Hadi, Sidum min Nurir Rahman, Athnar Rahmanu alaihi fi muhkami ayatil Qur'an. Nèka lagu acarèta tentang lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi. Coba mangkèn HP-na sampèyan dhing anang pas miss call. Kèdingngaghi monyèna, "Coba kau ingat-ingat kembali siapa yang ada di saat kamu aku." Abâdâ sè ca' Madhurâ polè mangkèn, Bu', lebur dâ' iyâ, ro. Bânnè codhut, bânnè codhut. Teppa' ka bhâbhuru ngara. Apa makè ta' lagu dâ' iyâ sè kowan? Lènten bânnè ta' ollè lagu. Sè pentèng mon lagu, lagu nèka sè bâdâ artèna. Alagu kalahèranna Kanjeng Nabi. Kan la saè ta' ènggi? Nabi Muhammad, mataharinya dunia yang bersinar abadi sepanjang masa. Nabi Muhammad bagai purnama di tengah malam gelap gulita. Nabi Muhammad bagai cahaya, cahayanya di atas cahaya. Wahai kaum muslimin muslimat, sampaikan salawat salam. Di langit ada mata. Makè lagu kan saè kèdingngaghi ta' ènggi? Kèng jhâ' na'-kana' mangkèn laguna. Atè arassa caltong, enga' bâkto apolong, ta' bisa ngakan tèdung, enga' ka dhika sèttong, dhika enga' jhârângkong. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, untuk menimbulkan perasaan cinta, kennalaghi ghâllu. Ngghi? Kennalaghi ghâl. Carana makennal, bâca'aghi carètana. Di Yaman, Ka', Yaman. Republik Yaman itu setiap anak berumur 15 tahun, nèka rata-rata ampon lastarè amèmpè Ghustè Kanjeng Nabi. Yaman, onèng Yaman sampèyan, Bu? Sar Bligârè ka bârâ', loros. Tangkèl ka lao' sampèyan. Aponapa è Yaman nèka mè' na'-kana' kènè' rata-rata ampon amèmpè Ghustè Kanjeng Nabi? Sèttong alasanna ca'èpon ulama. È Yaman nèka na'-kana' kènè' asarèn, nèka sabellum asarèn pastè bi' rèng towana èmaca'aghi, èmaosaghi sejarana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana cekka' carèta Rasulullah, membekas è pèkkèranna na'-kana' tentang Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana Ghustè Kanjeng Nabi nèka sampè' èghibâ mèmpè, bân asarèna sè èmaosaghi carètana Ghustè Kanjeng Nabi. Ghulâ bân sampèyan lambâ' mon tèdungan apa sè ècarèta'aghi bi' rèng towa? Jhârângkong. Kapan ana'na ta' lem ngèdhâ, "Ah, tèdung, tèdung, baung, baung." Ana'na pagghun ta' tèdung, pas eppa' ngabhuko' ghâlem sarong. Marè abhuko' pas ngoca', "Baung." Ana'na tako' ngèdhâ mar ketthek. Kapan ana'na ngèdhâ, embu'ungè baung bi' eppa'na, jo. Ta' la bâdâ baung, jâ. Mangkana ta' heran, rèng ghedhungan nèka omor 15 taon rata-rata la marè ètompa' ap-sa'ap kabbhi. Arapa mè' ap-sa'ap? Yâ tèdungan lambâ' sè ècarèta'aghi, jhârâng. Makanya mulai sekarang Rasulullah sampè' ulama nèka untuk memasyarakatkan sejarah Rasulullah. Carètana Kanjeng Nabi nèka bânnè coma carèta biyasa, sampè' èlaguwaghi. Apa-napa mè' èlaguwaghi? Mon èlaguwaghi nèka, atè nèka lebbi ghâmpang narèma. Èngghi napa èngghi? Mon ècarèta'aghi, Nabi Muhammad itu mempunyai ayah namanya Abdullah, mempunyai ibu namanya Siti Aminah. Nèka sè ngèdingngaghi kaulâ bân sampèyan nèka bâk sengka. Sala ta' lem apal. Kèng mon èlaguwaghi apal kabbhi. Èngghi. Abdullah nama, Aminah, Abdul Muthalib, Abu Thalib. Apal kabbhi mon èlaguwaghi. Mangkana na'-kana' kènè' nèka. Coba, kalau ada pendidikan anak-anak kecil, PAUD. PAUD itu suaminya Bu Ud. Sekarang PAUD, dulu TK, Taman Kèrè'-Kèrè'. TK nèka pastè sè èajhâri bânnè èajhâri, "Kita harus iman," bânnè èajhâri lagu. "Kalau kau anak soleh, tepuk tangan." Buh. Mè' bânnya' ana' soleh dinna' rè. Kemma kakè kalè. Allahumma sholli ala Muhammad. Ghulâ dhimèn ghi' kènè', èajhâri cinta Rasul itu dengan lagu. Karena pakai lagu, saya hafal waktu itu. Polana ghulâ apal ghi' kènè', sampè' mangkèn ghulâ omor 13 taon, pagghun apal. Omor apa? Tello' èttong. Loppaè, Bu'. Taporop. Polana èlaguwaghi lambâ' sampè' mangkèn ghulâ apal. Dâ' remma laguna? Satu-satu aku cinta Allah, dua-dua cinta Rasulullah, tiga-tiga cinta ibu bapak, satu, dua, tiga jalan masuk surga. Nyaman pan sèrè ghântè tok. Engko' mè' adâ' sè aghântè. Arep ceramah 10 menit ghântè lesso, toron dâ' ghântè. Ca' ghellâ', Bu'. Nèka hebat luar biasa, Banser. Nèka demi keamanan. Sakalangkong, Mas Banser. Tepuk tangan untuk Banser, nè. Nèka sakèng pet. Apa nè tegghu bi' Banser? Ah, mon jân sè tegghu aman, jâ, ta'. Sakalangkong aghâjâ' kaèngghâ. Oh, yâ, mbâ' molèna ko' dhugghâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Karena pakai lagu. Satu-satu aku cinta Allah, dua-dua cinta Rasulullah. Sampè' mangkèn ghulâ pagghun apal. Arapa? Karena metodenya pakai la. Kèng mangkèn bi' na'-kana' pas èobâ lagunya. Satu-satu ayah tutup pintu. Jhâ' engghâ' dhu kacèthagghâ ngara. Dua-dua ayah padamkan lampu. Tiga-tiga ibu buka baju. Wè, terrossaghi bi' sakènè'an. Satu, dua, tiga, punya adik baru. Èko. Ca' ghellâ' nè'-kènè' ta' tao kakè. Sambi nè'-kènè' molaè kadâ' rapa kala-kala. Campur ngèdhing ghi' kandhâna rèng towa. Lèro jhâ' noro' ghellâ' noro' adhong. Makanya lagu itu luar biasa. Napa-napa polè lagu nèka bâdâ kalimatta. Nada itu ketika gak ada kalimatnya, ini kan lebih menyentuh hati. Ngghi napa ngghi? La, la, la. Ini gak ada kalimatnya. Èkèdingngaghi nèka atè nèka lebih bisa menerima. Makanya Pak YSM. Wa kafful Mustafa kal wardi nadi. Nah, dhâddhi nèka kor la apal, makè allo-allo netto. Sè penting la apal ghâllu. Makanya ulama sampai di Indonesia yang namanya Wali Songo, ketika mau menyebarkan agama Islam di bumi pertiwi, di Pulau Jawa yang mayoritas rakyatnya beragama Hindu Buddha, mon èpidatowè nga' ghulâ mangkèn nèka buru jhâ' orèng Hindu ka'èghi. Bur-lebburna napa? Wayang kulit. Karena kesukaan orang waktu itu wayang kulit, Wali Songo yang bernama Sunan Kalijaga memprakarsai wayang kulit, diajarkan Islam melalui wayang. Akhèrra polana lebburra orèng alagu, Sunan Kalijaga alagu jhughân. Kadhi napa laguna? Sloko, sloko, sloko bathok, batho'è ola ilo, siro menyanu solo, lè ollè payung wuto. Lebbur noro' bunte' kabbhi, sloko, sloko, sloko bathok. Nyangko ca' Jhâbâ, aslina nèka ca' Arab. Sloko, sloko, sloko bathok, ay usluk fid dunya sulukal batni. Batho'è ola ilo, fa batnuhu la ilaha illallah. Rèng Jhâbâ ngoca' ola ilo. Makè ola ilo nèka ma-Islam aèbuwân orèng è Jhâbâ. Èkalagu bi' orèng ola, padahal aslina la ilaha illallah. Datang Sunan Drajat, Sunan Drajat mempertahankan lagu ola ilo. Orèng senneng alagu. Sunan Drajat aghâbây lagu kèya. Napa laguna? Ola ilo. Joko Penthil. Ca' ghellâ' bânnè penthil ca' dinna', rè, Bok. Joko Penthil ayu thil, thila thilo ayu lo, lupis mambu ayu bu, buka tènong ayu nong, nongko sabrang ayu prang, berangkat ngajhi ayu ji, jimat rojo, Joko Penthil ola ilo. Ola ilo polè. Napa ola ilo? La ilaha ill-. Orèng ta' onèng nyosowè ana' èkalagu, Joko Penthil, nyoso na' nyoso èka. Akhèrra jhâ' lebbur, polana lagu. Akhèrra apal dengan lagu ola ilo. Akhèrra bânnè karo è Jhâbâ, makè ka Ghedhungan alagu kèya. Joko Penthil ayu thil, thila thilo ayu lo, lupis mambu ayu bu. Kèng polana rèng Ghedhungan ca' Jhâbâ ta' tao, èobâ ka ca' Madhurâ. Tèkos juling ayu ling, lingker olar ayu lar. Lar bârâsso ayu so. Pettong bân aku arèya. Soso rajâ iku. Anang sabbhâr, Ibu. Lah, ini namanya metode. Apa namanya? Metode menyampaikan dakwah dengan sesuatu yang bisa diterima oleh audiens. Ketika ècarèta'aghi biyasa, belum tentu bisa diterima. Akhirnya diceritakan dengan nada, dengan nada banyak orang yang mau menerima. Begitulah sejarah Rasulullah. Ketika èbâca'aghi biyasa, orèng mungkin malarat untuk narèma. Tapè ketika èlaguwaghi, buh, maca Burdah, maca ta' maca? Arapa? Polana èlaguwaghi, padahal Burdah itu sejarah Rasulullah. Saraita min haramin lailan ila haramin Kama saral badaru fi dajim minad dulami. Ini cerita Rasulullah Isra. Polana èlaguwaghi, orèng bisa apal. Polana èlaguwaghi. Carètana Kanjeng Nabi Isra sabellum adzan ècarèta'aghi kalabân tarhim. Ya man nasra bikal muhaiminu lailan, nilta ma nilta wal anamu niyamu. Ini cerita Isra. Arapa mè' lebur è pettè' ètto', polana pakè nada. Lambâ', mangkèn sabâgiyân bâdâ sè tarhim, bâdâ sè dâ' iyâ kapan adâna. Al-Qur'an Qadim, wahyu minulya tanpa tinulis, bisa diwaca, iku wacangan guru waskita. Dan tancepaghi ing jero dhâdhâ. Arapa mè' cengghâng, Bu? Ta' ngartè. Ka artèna nèka ta' onèng, Sem? Oh, iyâ padâ, èngghi. Nyengghu orèng Sorbhâjâ, dâ', dâ'. Jhâ' padâ Madhurâna, sampèyan Bâligâ, ghulâ Kokop. Coma jârâjâ. Padâ Madhurâ, kèng orèng ta' parcajâ mon ghulâ kabâlâ rèng Madhurâ, polana mowana nga' rèng Arab, èko. Atolè tokang kameramen. Baru sadar mangkèn. Jhâ' sakèng ngangghuy bhâsa ghedhungan sanèka ghi' buru. Abi cè' dâlemma korsèna rè. Arè mon terrossaghi ngèdhing ko. Al-Qur'an soccè, dhâbuna Ghustè, ta' ètolèsè, èbâca ngartè, dhâddhi paèmot ma'lè ngastètè. Torè tamennaghi è dhâlem. Torè tamennaghi è dhâlem. Ya Rasulullah, salamun. Ya Rafi asy-sya-, Atfatan ya ji. Ya uhailal ju. Ya uhailal judi wal. Pon. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan kalabân akompol mangkèn. Sè partama, bisa menjadi bukti ka'dinto sebagai at-tafarruh, bentuk kabhunga'an kaulâ ajunan dâ' lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi, sehingga bhunga dâ' lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ sareng ajunan dhâddhi orèng sè salamet, akadhiyâ orèng sè calaka saos ketika bhunga dâ' lahèrra Kanjeng Nabi èpasalamet bi' Allah sèksana setiap malem Sennèn Abu Lahab. Kaulâ bân ajunan Islam, kaulâ bân ajunan iman, maka anga-bhunga kadhi ka'dinto. Mon ètarèma, jellas adhâddhiyâghi kaulâ ajunan maso' sowarghâ. Aobâ polè. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', dhulina tako' capo' aobâ polè dhâggi'. Sè nomer duwâ', bentuk rasa cinta. Ketika kaulâ ajunan ampon cinta, maka perasaan cinta ka'dinto bhâkal ngater kaulâ ajunan salamet. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Al mar'u ma'a man ahab." Orèng nèka bhâkal èpapolong bân sè èkacintaè. Mon kaulâ bân ajunan cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, artèna kaulâ bân sampèyan bhâkal èpapolong dâ' Ghustè Kanjeng, èpapolong è kamma? È sowarghâ. Apolong kowa, apolong padâ maso' sowarghâ. Kèng sowarghâna ta' kèra padâ bân sowarghâna Ghustè Kanjeng, ta' padâ, jhâ' lakona laèn. Kanjeng Nabi mon malem jâgâ kol 3 atahajjud. Orèng ghedhungan jâgâ, anu apa? Makanè sapè. Kan ta' padâ maghi jâgâ. Èngghi napa èngghi? Ta' padâ. Tapè mon la cinta, insyaallah padâ maso' sowarghâ. Bi-lebbi ghi' bhuru bâdâ santunan jâtèm abhâreng ghi. Sampèyan aberri' ka jâtèm nèka, Bapak Ibu hadirin, bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi polè, "Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah." Mon orèng arabât jâtèm, maka bhâkal èkapolong padâ bân duwâ' ghârighi' bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Nèka ulama jhughân adhâbu, èkapolong maso' sowarghâ. Mas'ala sèttong sowarghâ èkaduwâin, padâ belum tentu, karna sowarghâna Kanjeng Nabi sowarghâ sè palèng tèngghi. Kèng coman mon la aberri' ka jâtèm, nèka jelas maso' sowarghâ. Mangkana mon è tangghâl 10 bulân Muharram ri'-bâri', napa-napa polè kèng pas aberri', ngosar cèthagghâ ka jâtèm saos nèka luar biasa. Sampè' bi' Allah èangka' dârâjhâddhâ. Kanjeng Nabi adhâbu, "Man masaha yadahu ala ra'si yatimin yauma Asyura, rafa'allahu lahu bi kulli sya'ratin darajah." Pasèra orèng sè ngosap cèthagghâ ka jâtèm tangghâl 10 bulân Muharram, setiap obu'na jâtèm ngangka' dârâjhât ka orèng sè ngosar. Mon jâtèm obu'na 1000, 1000 dârâjhât sè ngosar èangka' bi' Allah. Mon jâtèm obu'na 2000, 2000 dârâjhât sè ngosap dârâjhâddhâ èangka'. Bâdâ sè atanya, "Mon cèthagghâ ghundhul tadâ'?" Makè ghundhul pagghun ètolès bâdâ obu'na. Karna ghundhul nèka kèng obu'na ècokor bânnè kèng tadâ' obu'na. Dhâddhi padâ, ghi? Kèng coma jhâ' nèndhâ orèng durjân, polana hadis ngosar, pas ta' aberri' pèssè karo ngosar bâriyâ. Muharraman, ta' aberri' pèssè, ongghâ kèya ka attas panggung, ngosar kèya, obu'na jâtèm adâgâ bulus-bus. Sala ta' aberri' pèssè, entar ka attas, kèng entar atanya, "Embu'na marè alakè, yâ, èko?" Ajiyâ ta' paè èbâr. Sala ta' aberri', embu'na sè èbârri'. Aberri'. Karna sè asli dhunnyana sampèyan, Ka', sè èbâghi ka jâtèm nèka, Ka'. Sampèyan mon nyombhâng ka jâtèm, èkapolong bi' Kanjeng Nabi padâ bân ghârighi'. Nyombhâng ka masjid, budiyân bhâkal nompa' masjid è akhèrat. Saè ta' saè? Bâdâ Shiratal Mustaqim nyamana, bâdâ jembatan dâri obu' èbâghi pètto'. Nèka ongghâna 1000 taon. Datar 1000 taon, toron 1000 taon. Nèka orèng adhârât. Kèng mon sampèyan nyombhâng ka masjid, ta' osa adhârât nompa', neng-enneng è bun dimmana, tergantung sombhânganna. Èpapadâ'â mangkana. Mon nyombhâng 1 juta, neng-enneng paimaman bun bâdâ. Mon nyombhâng 500, pang-tapangan è tengnga. Mon aberri' 100.000, nyandhâr bâng-labâng bun tèmor. Mon masang 20.000, asanapel ka pang-pang è dâdâna è lowar. Mon nyebbhur neng 2.000 rowa, neng-enneng dhâk-ondhâk bun bâ-bâbâ è adâ'na. Masjiddhâ mangkat orèngnga ghâgghâr ka bâbâ. Isya' la neng 2.000, Bu'. Antara ka sowarghâ sampèyan. Jhâ' rèng è dinna' èbelli ghârè bèca, ètanya'aghi, "Ka', mon dhi kanto ka Ghâlâdhâk Tèmor PLN ro bârâmpa, Ka'?" "5.000, Lè'." "2.000, Ka', ghi?" "Ta' eppo' sè ngèngkala, Lè', mon 2.000." Pala ta' endâ' 2.000 tèghâl ghulâ adhâ-raddhâ. Tokang bèca'an mèkkèr, tèmbhâng ta' ollè sakalè makè 2.000. "Ayo, ayo, 2.000, 2.000 lo' pa-apa la ongghâ." Enjâ' kapan ongghâ bi' tokang bèca'an pas èngkal èpasanta'. Enjâ' kapan ngebbhut, "Ambu, Ka', ambu, ambu." "Arapa, Lè'?" "Abu, makè bèca' mon santa' nga' rè mon labu matè marèna, Ka'." Nyambit tokang bèca', "Yâ, jhâ' la 2.000 mènta salamet kakè." Ajâ majâr, majâr 2.000 èpatè'ana, Bu. Ka sowarghâ pas kèng majâr 2.000 terro maso'a. Bhunten, aberri' nèka ta' kodhu bânnya', ta' ènggi, Bu? Aberri' rè ta' kodhu bânnya', sè pentèng ta' dhiddhi'. Yâ, Kanjeng Nabi nèka palèng lambâ' orèng. Mangkana orèng mon andi' parasaan cinta dâ' Kanjeng Nabi, nèndhâ lakona Kanjeng Nabi, ghulâ bân sampèyan ta' kèra cerrè'. Kanjeng Nabi nèka toman abhâjâng duha. Dhuli kalowar dâri masjid, marè abhâjâng, ta' adhikkèran kalowar. Èparèksanè bi' sahabat. "Kanjeng Nabi, ajunan mè' dhuli kalowar, bâdâ ponapa?" Èjâwâb bi' Kanjeng Nabi, "Sèngko' nyabâ' dirham è bâbâna tèker, sè mangkata èkaloppaè ghellâ' ta' èsodakowaghi. Mangkana engko' molèya èsodakowaghina, tako' hisabbhâ berrâ'." Palèman li-dhuli dâri masjid, kèng polana dhunnya bâdâ èkaloppaè ta' èsadhâkaaghi, aghâr asodakowa. Bâ mon teppa' ka Kholil Yasin, laèn, Ka'. Mon pas abhâjâng è masjid dhuli kalowar, tanya'aghi, "Mè' dhuli molè, Tad, arapa?" "Abâ, dhumpit cèccèrè lowar, tako' èpatombhâs pèssèna binè'-binè'." Tapè, Kanjeng Nabi bhunten, Bu. Kanjeng Nabi nèka orèngnga lambâ'. Kanjeng Nabi nèka lo' toman ghighirân. Kanjeng Nabi nèka bhâdhânna nèka pellona ro'om. Mangkana, "Wa kafful Mustafa kal wardi nadi." Allah, Allah. Nèka èdhâbuwâghi bahwa pellona Kanjeng Nabi nèka ro'om. Mon sampè' bâdâ astana sahabat nyeddhing dâ' ka pellona Kanjeng Nabi, ro'omma nèka ngallè, Ka'. Cek Cekka' mon karo tello arè, ro'om panèka ta' èlang. Pellona Kanjeng Nabi nèka cekka' sara. Perjis bân pellona sampèyan, Ka'. Ta' ènggi, Bu? Mon cekka' kapè'-kèpèng kalambhi, ro, Bu. Makè èsikat dâri sogu ngalto. Kapan èjemmor pas dhâddhi tor-totor. Ghântengnga. Adâ' orèng nèka sè lebbi ghântheng dâri Kanjeng Nabi. Adâ'. Mangkana, "Wa ahsanu minka lam tara qattu ain. Wa ajmalu minka lam talidin nisa." Otabâ, "Wa ajmalu minka lam tara qattu ain. Wa ahsanu minka lam talidin nisa." Kanjeng Nabi, adâ' tèngal sè nèngalè orèng ghântengnga padâ bi' sampèyan. Bân tadâ' orèng binè' lahir sè ana'na bhâghus padâ bân sampèyan. Tadâ'. Kanjeng Nabi nèka palèng ghântengnga makhluk. Nabi Yusuf nèka ca'èpon palèng ghântheng, sampè' rèng binè' mon ngatèla' Nabi Yusuf, tanang èsèksèk nèka, ta' èghârâssa. Kanjeng Nabi bân Nabi Yusuf nèka ghântengan Kanjeng Nabi, Ka'. Kèng Nabi Yusuf nèka nakèra jhâdhi. Kanjeng Nabi, bhunten, mukjizadda Kanjeng Nabi nèka, Kanjeng Nabi nèka lo' nakèra jhâdhin, kèng mon apolong bân sèra saos ta' toman kala. Kanjeng Nabi mon apolong bân orèng jhubâ', Kanjeng Nabi nèka coma ghântengan dhiddhi'. Dhâddhi sè jhubâ' nèka lo' cè' todusâ. Èngghi. Apolong bân orèng ghântheng, ghânthengan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Apolong bân orèng konèng, konèngan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Apolong bân orèng rènjhâng, rènjhângan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Apolong bân orèng ènte' ghâllu, Bok. Apolong bân orèng ghânthengnga lowar biyasa, ghânthengan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Apolong bân orèng potè, potèyan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Pokok perjis ghulâ nèka, Bu. Haji, apa ta' parcajâ? Ghulâ nèka mon apolong bân rèng pandhâ', pandhâ'ân ghulâ dhiddhi'. Apolong bân orèng celleng, cellengan ghulâ dhiddhi'. Apolong bân orèng jhubâ', penthoga mon terrossaghi bhâi, ko'. Wala ta' man-toman sakalè. Pateppa' ka rèng apa dinna' nè? Entar dâ'-adâ' lèkèl apa èbâdâ iyâ, oh. Nèka Ghustè Kanjeng Nabi bhâsana alos, mèsem, ta' toman duka. Èngghi? Mangkana Kanjeng Nabi nèka rajina sanga', ghulâ ta' toman mangghi keterangan neng kètab Kanjeng Nabi nèka atokar. Persis bân rèng ghedhungan, dhi bânarè atokar. Anèng bân taon ngandung. Enjâ' sempat jâpana sèkowan. Sapa kakak-kakak èko? Bânnè ta' ollè atokar, Bu. Bânnè ta' ollè atokar, kèng jhâ' lè-nolè. Èro jhâ' atokar dâ' remma ta' bisa, jhâ' rèng lakè binè nèka ta' padâ, pèkkèranna laèn, pendapatta laèn, setrumma laèn. Atokar jhâ' kèng rang-rangrang la jhâ' atokar tho. Èngghi. Èro jhâ' atokar sakalè. Jhâ' rèngan ta' padâ. Rèng lakè' ta' lebur akandhâ. Rèng binè' akandhâ'â tho. Kan èngghi. Kan ta' padâ nyamana. Nèka ta' lebur akandhâ nèka. Akandhâ bânnya' ta' lebur. Coba di kantor ghi' tanya'aghi. Di dimma, Ka'? Di pangajiân. Marè. Coba sè tèmoran tanya'aghi. Di dimma, Ka', ghi, Bu'? Di pangajiân rapa, Lè'? Jhâ' neng è roma engko' dâ' kancana, yâ entar sakalè. Nyangghu apa bi' ko' ta' karo Tad Holil sè dâteng? Bi' ko' ta' nyangghu ghântheng. Ternyata asli nè' kènè', Lè'. Bi' ko', mampendhong bânnè bi' ko' jhâ' ghellâ', Bu'. Apa engko' rè sè kènè' karo orèng ngetthok? Molaè dinna' pas kèngèng rasa. Tanggi. La coba sampèyan pas kaèlangan roko', Ka'. Pas tanya'aghi ka nè' binè', "Dâmma, Lè', roko'?" Ta' masè è dinna' pola kakè sè ngallè, anyabâ sè nyambit rè. Enjâ' kakè, Ka'. Jhâ' rèngan roko' lèkè tanya'aghi ka engko', "Karèna arapa engko' jhâ' nè' binè', Ka'? Mon ngènjhâm kodhu man ngènjhâman roko', jhâ' karo ngènjhâm korè ka dâpor. Pèkkèr rabi' bighina." Jhâ' èko. Sambina ka' kakè jhâ' karo kèng roko' lèkè panaghi engko' sè nyarè. "Karèna arapa engko' nyangghu kèng ta' rèpot?" Yâ, bâ-kombâ ghi' ta' èkalako, dimma sapan, dimma sè ghi' ana'na kakè jiyâ. Jhâ' rèngan karo kèng roko' lèkè naghi engko', mon sè dhibi' arapa kakè? Rèng lakè' karo kèng mèkkèr corong tako' ta' ngokos, kakè jhâ' roko', roko' Surya. Surya jiyâ kan 18.000, Ka'. 18.000 mon kabelli jhuko' bânnè karo colong kakè, makè budhu'en kakè jhâ' terros sakèya. Jhâ' akopa' kakè sè ko-cangko' rè, Bu'. Bu', teppa' ka rèng binè' apa kakè rèya? Tapè la karè sesuai bi' Allah, Ka'. Anapa? Rumah tangga nèka mon padâ bân rèng lakè' kabbhi adâ' sè akandhâ, enga' kobhurân. Sè lakè' mertheng ka dâjâ, sè binè' mancoreng ka lao'. Ta' adâ' kandhâ. Iyâ, mon enga' rèng binè' kabbhi, adâ' sè ngèdingngaghi. Arapa? Nèka makè kadhibi' akandhâ, Ka'. Haram akandhâ. Èngghi napa èngghi? Mon ta' parcajâ sampèyan ngoddi sarongnga sapa kattèng jhâ' dâ' romana, sampèyan pas nyèmpang. Makè kadhibi'. Jhâ' mon ta' rèng lakè', cè' lè kabâlâ bi' ko' sarong jhâ' bâ' ka dâlem, jhâ' kadhibi'. Ara kadhâ' bân absa-abba sampèyan. Dhâddhi lakar èpasesuai bi' Allah. Mangkana ulama adhâbu, kalowarga nèka mon terro saè, Ka'. Kalowarga nèka mon terro bhâghus, pabânnya' bhâjâng berjemaah, Bu. Mon sampèyan ahli berjemaah bân salakè', nèka makè atokar ta' kèra abit. Dan kaulâ serrèng abâlâ setiap pangajiân bahwa Imam Ghazali menyatakan, rèng lakè binè nèka mon ahli atokar, coba biyasa'aghi abhâjâng berjemaah. Mon la biyasa abhâjâng berjemaah, makè atokar ta' kèra abit. Arapa? Orèng nèka mon biyasa abhâjâng berjemaah, sè abhâjângnga kadhibi' ta' nyaman. Percis bân rèng Pangèran, rè. Abhâjâng berjemaah ta' nyaman. Arapa? Biyasana abhâjâng kadhibi'. Kèng mon sampèyan ahli berjemaah, Ka', makè atokar ta' kèra abit. Sobbhu atokar, dhuhur ta' nyapa, asar ta' sarmo, maghrib salakè' pas ongghâ ka langghâr. Allahu Akbar. Sè binè' mon biyasa berjemaah la kèr-pèkkèran. Noro' enjâ' engko' yâ, èko. Noro' tempona cè' bhâjing. Ta' noro' biyasana ko' aberjemaah. Akhèrra noro' kèya. Manjheng tu-paddhuna langghâr bun mordhâjâ. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nyambit bâghellâ' ta' sarmo, èko. Kèng mon ta' nyambit lakar la kennengnganna nyambit. Akhèrra nyambit kèya lo'-cèlo'. Amin. Ca'na sè lakè' è adâ', "Tombes sarmo mon satèya." Sarmo ta' sarmo? Nyapa napa ta' nyapa? Barokana solat berjamaah. Polana raka'at partama la sarmo, raka'at nomer 2 bi' sè lakè' pas èpalanjhâng Fatihana. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ca'na sè binè', san-mèsan ka. Amin. Sè lakè' akrettek, "Èberri' mon kèdhi' rè, ko'." Jhâ' ghellâ'. Mangkana, mon bisa, mon bisa, jhâ' sampè' ta' berjemaah. Imam Ghazali nèka adhâbu, kalowarga mon terro saè tello' kalako, qutul halal, rezeki sè èbâghi kodhu halal. Sè nomer 2, shalawatul khams ma'al imam, abhâjâng berjemaah. Sè nomer 3 nèka wa khulata'us shalihin, khulata'us shalihin. Aca'-kanca'an areng-bhârengan bân orèng soleh, bân orèng ahli ibadah. Mon tello' nèka èkalako, pastè bhâkal dhâddhi kalowarga sè saè. Pon, abâli ka adâ' polè. Mangkèn kaulâ bân ajunan haul dan maulid. Haul tadi sudah dibahas oleh Kiai Masyhudi, maulid poin besar yang saya sampaikan dua. Ponapa molodhân ka'dinto? Molodhân nèka angabhunga attas lahirra Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma, angabhunga kalahirra Ghustè Kanjeng Nabi ampon abhuktè masalamet orèng sè èjhâmin calaka bi' Allah. Pasèra? Abu Lahab. Sè nomer 2, nampa'aghi parasaan cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Kanjeng Nabi adhâbu, "Cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto bhâkal adhâddhiyâghi kaulâ ajunan abhâreng bân Ghustè Kanjeng Nabi. Meskipun ta' abhâreng sèttong sowarghâ, maksod ta' èkabhâreng padâ maso' sowarghâ." "Al-mar'u ma'a man ahab," otabâ "anta ma'a man ahbabta." Kor cinta, kaulâ bân ajunan èjhâmin maso' sowarghâ, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Sehingga sadhâjâ biaya sè èpakalowar bi' towan roma, bi' Allah èghântè'è kalabân sè lebbi bânnya'. Amin. Ajunan sè hadir kabbhi, mangkèn nèka dâlem kabâdâ'ân lesso, sengka, ngantok, èjâ-kajâ. Insyaallah, kalabân barokana maulid, sadhâjâ bhâkal èkabhâreng bi' Ghustè Kanjeng Nabi maso' ka sowarghâ. Sadhâjâ bhâkal salamet. Amin, Allahumma. Ya Muhaiminu ya Salam, sallimna wal muslimin bin Nabi khairil anam. Wa bi ummil mu'minin. Asareng. Ya Muhai. Sallimna wal mus. Bin Nabi khairil. Wa bi ummil mu'minin. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang bân lebbina nyo'on sapora. Tako' bâdâ bahasa kasar, ta' parjhughâ, ta' pantes. Sapora'aghi, Ka', ghi. Bu', sapora'aghi. Nah. Pokon pas tutup, ghi. Pokon pas tutup, Bu'. Torè pas tutup. Aslina lo' toman notobhân, tokang bukka' ngeddhok ghulâ. Hahaha. Maksodda mon pangajiân ghulâ nèka tokang mokka' bân Fatihah. Oh, tokang apa jâ' dâ' iyâ dinna'? Ngèrèng, pas tutup. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Allahummaghfir lana dzunubana wa li abaina wa li ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa li asatidatina wa li muallimina wa li ashabi huquqi wajibati alaina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha, barriha wa bahriha, ainama kanu min ahli la ilaha illallah. Allahummaj'alna min ahli husnil khatimah. Allahummaj'alna wa jami'al hadirina min ahli husnil khatimah. Wa la taj'alna wa iyyahum min ahli su'il khatimah. Waj'al akhira kalamina 'inda mautina min qauli la ilaha illallah. Warhamna wa jami'al hadirina idza sirna wa saru min ahlil qubur. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama, ya Allah. Wa adkhilna wa jami'al hadirin. Allahumma adkhilnal jannata ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, fa innahu awwalu man yadkhuluha, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna Ahmadal Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Al-Fatihah. Nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya dianggap kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Akhiran, tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.